Laiza de hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw kabu gara ai Christmas shata rai u ga law. Dai ni 2023 ning, December shata 17 manap shiga ni hpe, ngai Shi Hkasi Nau na tishna tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap 805 dap ba, 89 dap dung makawp maga ginra, Daw Hpum Dingga mayan hpyen shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem hpung ni hpe, KIA hpyen hpung ni December shata 16 ya jahpawt daw shingla gasat ai lam nga ai re. Dai Myen hpyen hpung ni gaw, Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 142 kaw nna hka ya bum maga de, malu masha hte laknak machyu pala htaw nna, hpyen mawdaw 18 hte lung wa ai hpyen hpung ni re hpe mung na chye lu ai. Lam lapran gaw, KIA 89 dap dung kata na, hpyen hpung ni kawn hkap shingla gasat ai hpang, Myen hpyen gumshem maga kaw nna mung, laknak kaba hte gap gasat ai lam, Laiza makau grup yin de mung shi jan lang gap gasat ai lam mung nga ai re. Ginjaw ginra makawp maga, ginra makau grup yin ndai laman, Myen hpyen gumshem dap maga kawn, hpyen shamu shamawt lam hpe bai galaw nga ai rai nna, shani shagu ngu na KIA hpyen hpung ni hte ang katuk gasat poi byin ai lam mung nga ai re. Sam mung Mai Kai mare kaw hpyen yen mung masha ni marai, latsa jan bai du jat wa nna, hpyen yen mung masha ni nga ai shara hte lusha ra kadawn nga ai lam na chye lu ai. Ya ten hta nga shara mayak a majaw, karum ningtum hpung ni kaw nna, karum jaw da ai mungga ginsum kaw sha mai byin ai hku nna nga taw ai re. Nkau hpyen yen mung masha ni gaw, hkum lawt lu sha hprawng yen wa ai ni rai nna, nbung marang shim ai nga shara, bu hpun palawng lusha ni ra kadawn nga ai sha n-ga, sat kaba sai gumgai dingla ni mung lawm ai majaw, tsi mawan mung hkyak hkyak ra kadawn nga ai re lam, ya ten hpyen yen mung masha ni hpe yu gawn lajang nga ai ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Mai Kai mare kaw hpyen yen nga ai mung mare masha marai 1600 jan nga ai re lam mung na chye lu ai. Hpakan Lawng Hkang Patsan Hpung ni mare kata, patsan ai magam bungli hpe dingnyang ngu na bai galaw nga sai re lam, Hpakan Lawng Hkang Patsan Komiti ni kaw na na chye lu ai. Lai wa sai 2021 ning hta gaw, Covid ana zinli hte hpyen majan tsin-yam amyu myu a majaw, mare kata patsan magam bungli hpe atsawm rai n lu galaw ai majaw, lagu lagut manghkang law wa ai hte, kani nampan hpe n dut n dang, wang lu wang lang tup mari ai lam, grai law wa ai re nga nna, Hpakan Lawng Hkang mare salang langai mi tsun ai re. Ya ma hte dai jahpraw re ga ra nga, dai lahkawng e, Htinzung gaw ya ma gaw ma baw hkan grai law re nga, dai hpe gaw, shara shagu nan mai mu mai lu ai, ya gaw wang lu wang lang mai lu ai. Wang lu wang lang, dai hku jut sha na, kadai mung kadai, pra wa na ting mai mari la na galaw taw nga ma. Hpakan ginra kaw gaw Myen hpyen gumshem ni jahkring kring shamu shamut hkawm ai shara mung rai nna, mung masha ni wang lu wang lang rai, pru hkawm sa yak ai sha n-ga, patsan bungli hpe laja lana galaw hkawm na matu mung, mayak ni grai law nga ai re lam matut na chye lu ai re. Patsan magam bungli hpe lata amyu myu hte mai byin ai daram dingnyang galaw nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni kawn, dingbai dingna jaw ai lam ni a majaw, bungli atsawm rai masan sa hkra n lu galaw ai re. Ndai zawn re, mayak lapran hta bungli masan sa hkra gara ladat hku bai galaw sa wa na lam masing ni hpe gaw, Lawng Hkang rap kata na, patsan hpung ni ndai laman hta bai hkrum pawngban jahkrum nna she, galaw hpang sa wa na masing nga ai nga nna matut tsun ai hpe, shi tsaw amun tang madun da ai re. Shiga ni hpe ginlai ya ngu sai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.